Munkitee on Tallinna üks eksklusiivsemaid tänavaid ja just siin on müüki tulnud väga ilus luksuslik kodu. Selle kauni eramu üldpind kokku ning see paikneb kahel korrusel. Esimesel korrusel asuvad ruumid, mis on rohkem mõeldud siis perega ja sõpradega koos veetmiseks. Minu taga asub siis köök, söögituba ja super, super avar elutuba. Iga naise unistus on suur master bedroom, kuhu mahuks ära mahukas garderoob, oma buduaar, oma hamam ning loomulikult võrratult suur ja avar voodi. Ja kui seda kõik ilmestab veel kõrge lagi ja kaunis disain, siis mis saaks veel parem olla?